Здраво! Зовем се Александър Стублев. Из Бугарска съм. Дошли сме за първи път с моим супругом. Изузетно съм задоволен за ово, що съм овде, за то, що видим, за то, що съм срел професора и му съм срече да га сретнем. Желим вам свима, що радите ово от сърце, пуно успеха, пуно снагу и да све ово иде далее, да се развие, да се покаже свето, што е истина и да се зна увек от сада за унапред истину. Сречни били сви, живели. Посетили сте тунеле, шта мислите? Посетил сам тунеле и изузетан утисак, изузетно преживляване. Па речи су излишне, то се усеча, то е огромно, огромно. Као приимо ти дойде да кажеш, ке е уна магия, али не е магия, ово е стварност, от која ние сме отбиени, си веде, вижда се. И сад ово нам се чини као уна магия, па то е натурално, естествено, изключиво, пријатно. И сте били на пирамиди Сунца? Били сме на пирамиду Сунца, видели сме, гледал сам ваших изјава у интернету, па немам речи. А сада сте у парку Равне 2? Сада сам у парку Равне 2. Време е са нама, исключиво. Овде смо пети дан. Данас. Све е најбој. Како вам се свиѓају садржаји овде у парку? Па, ово е многу многу човечански урадено, со укусом, со желјама, со срцама. Си веде све што е од срце дато, нагласено и што се гласи. Хвала и дојдете опет. Хвала вам, живели.